pertama di malam hari ini mempertemukan SSC 02 melawan Kids Cup. SSC 02 menurunkan pemain sebagai berikut. 8, Apot bertindak sebagai kapten, 10, Fabio, 7, Sander, 4, Rogas, 9, Celo, dan 6, Diego. SK menurunkan pemain sebagai berikut. 8, Valen bertindak sebagai kapten, 17, Meki, 10, Duta, 7, Sasna, 11, Nathan, dan 9, Marco. Wasit di dalam pertandingan pada malam hari ini, Bugio dan linesman 1, Kino, linesman 2, Leo. Selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Meki, jang taku! Jang taku, Meki! Meki! Iya, saya sayang, aduh. Jang taku, Meki. Juga dia. Bunuh dia. Kenapa nih? Makan, makan kuning dulu. Mama e. Tiga. Wah, biasa saja. Be, Sander. Musti maeng palang-palang sa. Nomor 7 yang tadi yang bagini tuh. Iyo. Wala, bantu. Meki, bunuh dong. Siapa? Ada wasit dong, ada wasit. Ih, main pelan-pelan nih. Ada wasit. Kapan? Yang mana? Iya, Sander, kita depan. Alay. Maaf, pelan-pelan. Ya, ada buka itu deh. Jang bagitu, suka ya. Jang bagitu, kamu dong. Ada baru main. Enak boleh. Alah, re. Weh, Auki. Ih. Ih. Bisa bagitu. Jang bagitu. Ah, itu tuh, tangan saya. Valen, semangat, Valen. Bisa bagitu tuh. Allah, barat. Pake alasan lagi. Ya Allah. Waktu, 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 waktu. Ye, bikin waktu apa, eh? Kita main sini baru. Ah, ya, sih. Alay. Bagitu, eh. Bagitu. Iya, itu deh, gawang situ deh. Buka. Ah, main bola sa. Ah, bagitu. Aduh. Allah. Kaki su pencang sabla tuh, tinggal jatuh ka rumah. Tegang lai, mama e. Tegang lai. Malas, bodo amat. Bingung e. Bego lari kapa? Wih! Wih! Ih, jang talalu lama lai, satu sama. Sus saja, sus. Habis, ya. Habis, ya, weh. Wih. Bantu. Turun bantu. Ya, bagitu, eh. Mampos, mampos. Se mati, se mati. Se mati. Eh, eh, eh. Seng panik jua, biasa sa. Seng jua, biasa aja. Ose bapa panik. Wah! Sapa main Sarobe? Gawang Jikute! Gawang Jikute! Oh, Santo! Awas, seng jua. Lala goyang kapa e? Lala goyang kapa? Ayo. Mantu. Mantu, mantu, jang babingung, mantu. Pegang itu. Botol-botol dong. Weh, suara tua diam. Tarik, Ti. Makan dulu.